Sumabit. Sumabit ulit. Malaki to. May ilalim siya eh. Ano daw ito? Ito na. Chicard snapper. Ay, ganda. Good size. Chicard snapper. Wala pa pala nga mamaw. Fish on. Fish on. Lapu-lapu ni grouper sigurado. Sabi na honeycomb grouper. Palhook. Kaso maliit. Wala natin. Napo. Oy, fish on. Fish on agad. Lapo. Ito guys, lapo na naman. Tatlong hagis, tatlong huli. Puro lapo-lapo. Maliit, pakawala natin. Stop. Fish on. Fish on na. Nakasabit. Sumabit. Sumabit ulit. Malaki to. May ilalim siya eh. Ano daw ito? Ito na. Chicard snapper. Ay, ganda. Good size. Good size chicard snapper. Ayos. Strike. Sayang. Stop recording. Fish on. Fish on na naman. Grouper na naman ini. Grado. Grouper. Daming grouper dito. Oy, fish on. Nakawala. Nakabitaw. Maliit lang. Uy, fish on na pala. Mabigat to mukhang malaki-laking ano to, grouper. Malaki-laki nga. Malaki-laking grouper to guys. Malaki-laking grouper. Okay na rin. Good size na rin. Mabintay itong lure natin na to sa lapu-lapu na harvest ng lapu-lapu. Tatlong tapon to, tatlong lapu-lapu rin.
Tatlong grouper, honeycomb grouper. Oh, fish on. Lapu-lapu. Fish on na naman. Grouper. Yes, honeycomb grouper. Common na common. Oh, good size na rin. Pwede na rin. Pwede nang pakasin. Stop recording. Fish on. Lapu-lapu na naman. Grouper na naman. Jeez, bumenta to ng ano natin sa grouper. Itong lure na to. Stop.